Светлана Матвеева, главный специалист Чувашского историко-культурного центра, филиала государственного бюджетного учреждения Дом дружбы народов Республики Башкортостан. Кукушка. Стихотворение Рами Гарипова. Перевод на чувашский язык. Кукук-кукук. Тата миҫе ҫул ман ҫӗр ҫинче пурӑнмалла? Ку тӗнчере тата мӗн чухлӗ ман савӑнӑҫ курмалла? Куккук-куккук, епле апла-ха? Эс шутлатӑн пит сахал, нумайрах шӑнкӑравлама санӑн ҫитеймест-шим хал? Куккук-куккук, ӳпкелешместӗп, эс сахал шутласан та, хуйхӑ, савӑнӑҫ парсан та вӑл пурте манӑн шӑпа.